Okay, teacher start. Okay, so for today kita akan belajar pasal probability distribution. Okay, apa yang kita akan belajar dalam probability distribution? Untuk pengetahuan, okay, kalau teacher tengok the topik, sebenarnya dia sudah tambah satu topik dalam ni. Okay, instead of kalau dulu hanya belajar binomial dengan normal, but sekarang, okay, dia, okay, for your syllabus dia tambah satu lagi iaitu random variable. Sebenarnya random variable ni dia ada kaitan dengan dua-dua ni je lah. Cuma random variable dia mau terangkan sebenarnya what is the apa sebenarnya kegunaan binomial dengan normal distribution. Sebab random variable ni dalam hidup ni, dalam hidup pula. Dalam hidup ni, kita selalu dibagi pilihan. We will have a choice. Either you want to choose choice number A and choice number B. So choice tu depend on yourself, but you need to make sure that kalau yang choice kamu pilih tu, kamu kena tahu berapakah percentage dia untuk kamu berjaya. Berapakah percentage untuk kamu rasa kamu akan fail. Jadi macam contoh juga, kalau kamu kalau kamu contohnya kamu belajar AdMath. Belajar AdMath. So you need to think, what is the percentage? What is the probability for you to pass AdMath? Itu based on kamu punya ukuran. Kamu boleh ukur sendiri, based on kamu punya result. Contoh macam teacher boleh cakap, my probability untuk pass AdMath maybe 80%, I can say like that. 80%. Oh, kalau Mary Ann, berapa persen kamu rasa kamu boleh pass AdMath? 0. Wah, jangan. Bagi nilai. Confident. Tanya si Khadijah lah. Khadijah. Berapa persen? Yes, teacher, berapa persen apa? Kamu boleh pass AdMath. Untuk SPM kah? Exam akan datang. Exam akan datang. InsyaAllah dalam 60%, insyaAllah. Macam mana kamu determine 60% tu? Maksud cikgu, daripada 100 gitulah kan? Ya, daripada 100 kan. So, rasanya 60% tu kan, sebenarnya 60% tu datang dari mana? Markah. Daripada my correct answers, daripada P. Daripada P. Oh, itu tahu sudah tu. So 60% ni sebenarnya daripada kamu sendiri. Kamu rasa kamu yakin sudah 60%. So 40% tu adalah kamu rasa kamu boleh gagal. Tapi janganlah minta gagal kan. Itu bukan. Dari kali-kali. Jangan minta. So macam Shinaya. Shinaya. Teacher mau tanya. Yes. From your experience, daripada yang kau ulang kaji selama ni kan, rasanya for upcoming exam, what is the probability untuk Shinaya pass AdMath? 60 to 70 lah. 60 to 70. But kalau ambil accurate-nya berapa? 60 juga kali. 60 juga kan? 60% lah. 60%, jadi 40% tu, kiranya macam kamu rasa mungkin sebab mungkin kalau kamu tengok daripada topik AdMath tu, it is based on, kamu cakap 60%. So where do you get the 60% actually? Daripada bab yang kamu kuasai. Mungkin 40% tu sebab bab yang kamu tidak kuasai itu adalah bab kamu rasa kamu tidak boleh jawab. So mungkin kamu akan gagal di situ. So that's how you measure yourself. Jadi kalau dalam variable ni pun sendiri, dia pun ada, itu adalah kalau dalam manusia. Kamu ukur kamu punya kemungkinan, kamu punya kebarangkalian. Tapi dalam hidup pun sebenarnya, there will be a lot of thing kita mau tahu dia punya probability. So this thing, sebenarnya apa yang kamu akan belajar ni, we will going to learn how to calculate the probability. The probability. I think you already learned probability in Form 4 mathematics. But in here, dalam this chapter, you are going to learn about probability juga. Kamu akan belajar probability, but in another way. So there are 3 benda sini. Satu random variable, so binomial dengan normal. Untuk hari ini, teacher just focus for random sajalah.
So untuk random, okay, kalau kamu tengok sini, random variable is a value of outcome numeric from a random phenomena. Okay, jadi okay. Sekarang kalau kamu tengok example sini, state the random variable for the following situation. Okay, a fair coin is tossed once. Okay, so what do you think is the variable di sini? Okay, kamu rasa apakah Head variable and yang tail. akan pardon? Head and kamu akan dapat apa di sini? Tail. Head and tail kan? Okay, head and tail. So this one is the outcome. Okay, so dia punya variable, okay? Variable dia adalah the picture of the coin. Okay, because you know that the picture of the coin ada head, yaitu, okay, mana satu head, mana satu tail? Dia cuma tanya. Mana satu head, mana satu tail? Cikgu suruh kami pilih lah ni. Tidak, dia cuma tanya dulu. Kalau kamu tengok koin tu kan, mana satu head, mana satu tail? Depends on what coin teacher tanya. Oke, kalau 10 sen? Yang ada nomor 10. Ada, oke, nomor 10 itu apa? Head. Head. Itu head kah? Betul kah? Yalah, yang gambar di belakang lah kan. Yang gambar bukan head? Bukan, kalau kau bayar orang nampak dia punya value, not the gambar kan. Betul-betul. So, ini adalah head. So, teacher dulu matematik. Teacher ingatkan, kalau head and tail kan, teacher matematik ingat, head itu adalah yang kepala yang gambar tuh. Oh, oke. Okay. So, Only in America, teacher. Hah? Only in America. Ya, itu Amerika. So, kalau Amerika macam mana duit orang ah? Muka orang. Dan nama. Oh, sorry, teacher pernah pergi US. Oke. Okay. Kesian kan. Okay, so yes, kalau kamu tengok dia punya random variable sini adalah dia punya picture of the coin. Okay, so which is head dengan tail. Okay, so the second question, the mass of pineapple in a basket is between 0.5 kilogram until 2.8. So what is the variable here? Okay, what is the variable? Anyone? Khadijah, what is the variable daripada ini? 2.8 kan, teacher? Okay. Kalau kita cap 2.8, yes, kita boleh cakap 2.8. Okay. Kita mau cap 2.8. Okay. Mary Ann, what is the variable? Nama dia apa value teacher? Maksud teacher the value. Okay, what do you think? What is your answer? Kalau kau jumpa gini kan, what is the variable actually? Is it the number or is it the name? The name. The name. So what is the variable di sini? Continuous. The mass of the pineapple. Oh. Okay, kenapa? Sebab macam si Khadijah tadi dia pilih 2.8. Okay, remember, in between 0.5 until 0.28. Okay, that's mean, okay, dia mungkin boleh 0.5, dia boleh 0.6, dia boleh 0.7, until and so on, sampai 2.8. Okay, or maybe dia boleh cakap dia punya apa, 0.0.75. Okay, so that is the variable. So, kamu kena determine dulu, what is the variable in the situation. Okay, kalau yang ini, the sum of the number of two dice when they are tossed simultaneously. So, what is the variable di sini? Sum of two dice. Okay, the sum of the number of two dice. Okay, jadi dia punya item dia apa di dalam dia? 1, 2, 3 until 24. Is it? 6 until 12. 1, 2, 3, 4. Okay, betul kah kalau teacher tulis 1, 2, 3, 4? Tidak, bukan dia start sama tidak. aja. Okay, dia kena starting daripada nomor 2, betul? 2. Yeah. Because dice yang pertama mungkin kita cakap nombor 1 dengan nombor 1, which is dapat number 2. Okay, number 1 tidak akan wujud punya. Because why? Because you have two dice tossed simultaneously, maksudnya sama-sama. Okay, sum of apa? So this 1, 2, 3, 4 until berapa? 12, teacher. 12, betul.
Okay, so that is the variable. Okay, first thing kamu kena tahu what is the variable first. Okay, and then kalau dalam random variable, I think this one you already know. Okay, there are two part yaitu discrete dengan continuous. Okay, sekarang teacher mau tanya, what is the difference between discrete dengan continuous? Discrete dia macam number dia like integer, like a whole number like that. Dan kalau like continuous tu dia macam spesifik sikit like that. Okay. I don't know. Spesifik sikit. Okay. So that is a good answer. Okay. And then dia ada answer paling senang adalah ini. Kalau kamu nampak counted dengan cannot be count. Which mean kalau count adalah guna jari. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Tapi kalau cannot be count, kau boleh kira kah 1.155, 1.156, I mean using your bare hand. Tidak boleh kan? Okay. So the difference between discrete and continuous adalah dari segi pengiraan. It can be count and it cannot be counted. Okay. So itu adalah cara dia. Okay. Yang number tu pun sama juga. Macam apa? Okay. Kalau discrete, it is a integer. Okay. It is an integer. But kalau continuous, it is a real number. Okay, ini teacher tulis secara apalah, secara matematik dia. So integer meaning to say, bukan integer, sorry. This is not integer. This is natural number. Okay, because there is no negative. Kalau kamu cakap integer, it is including -1, -2, -3, which is not included in discrete random. Okay, so that's mean dia kena starting daripada 0 kalau for the natural number. Okay, for the continuous random variable dia adalah real number, meaning to say dia punya number ada perpuluhan. Okay, so itu adalah secara dia lah. So beza dia discrete continuous itu saja. Okay, so random variable, write all the possible outcome. So for the example, write all the possible outcome in the set notation of the following. Then state whether the variable is random or a random discrete or random continuous. Okay, untuk A piece of coin is tossed 3 times. X is a random variable that represent the number of times, okay, to get the head. Okay, jadi kalau kamu tengok di sini, what is the possible outcome? Okay, what is the possible outcome? Untuk the first situation. A piece of coin is tossed 3 times. Okay, X is a random variable, represent the number of times to get head. Okay, so possible outcome. Okay, macam mana kita mau determine possible outcome dia? Okay, the first thing, kita buang tu coin. Okay, kita lambung tu coin 3 kali. Okay, 3 kali, bukan serentak, 3 kali lah. Okay, mungkin koin yang pertama, okay, 3 koin tu, okay, maksud possible outcome, kamu kena fikir, mungkin 3 koin, okay, 3 lambungan koin tu, semua adalah tail dengan tail. Ada jumlah head kah tidak? Tidak. So maksudnya dia punya possible outcome di sini adalah 0 kan? Okay, or maybe your first toss mungkin adalah head, selain dia adalah tail. So that's mean your possible outcome untuk dapat satu head, dapat number of head untuk 3 toss adalah berapa kali? 1. Or maybe you can get the first one is head, the second one is tail, or the third one maybe head. Okay, so how many time kamu boleh dapat sini? 2. And what is the maximum? 3. So that's mean the possible outcome untuk get the number of time to get head adalah 0, 1, 2, 3. So ini adalah counted. So when this is a counted, that mean this is apa? Random discrete kah? Random continuous? Discrete. Okay, sebab benda tu boleh dikira. Dia bukan 0.1, 0.2. Okay, kita tidak tengok yang itu. Okay. So this is untuk for this type of situation. Okay, jadi number of times ni yang macam cikgu tulis ni lah. Okay, nanti kita akan jumpa lagi banyak lagi ya.
Okay, so nanti kalau kamu tengok workbook nanti kamu akan nampak a lot of things lah. Okay, and then second one, why is a variable that represent the time taken to make a piece of cake? The time taken is between 1.5 hour to 4 hours. Okay, so what is the possible outcome untuk kita make a cakes? Okay, what is the possible outcome? Kalau tengok sini dia bilang time taken kan to make piece of cake. Okay, cikgu mau tanya. Kalau Khadijah pandai buat kek kah? Oi, pandai. Pro. Okay, berapa jam boleh ambil? Paling lama yang I've made is up to 3 to 4 hours juga lah. Tapi paling short would be around 1 hour and a half lah juga. 1 hour and a half ah? Okay, 1 hour and a half. Okay, very end. Berapa lama boleh ambil, buat kek? Saya tahu cikgu, saya tak pandai masak. Okay, agak-agak lah. Kalau kau kena bagi peluang buat kek kan, kau rasa berapa jam kau boleh buat? Ini campur sama the oven time, sama kasih sedia barang semua kan cikgu? Yes, everything. Okay, One I day. guess 3 jam. Okay, 3 jam. Okay. How about Shenaya? Yes. Kalau kau pandai buat kek kan tidak? Pandai juga lah sedikit. Sedikit Okay. saja. Pandai saja. Okay. Rasa-rasanya berapa lama YouTube berapa lama untuk buat kek for you? I think around 2 to 3 hours. 2 or 3 hours. Okay. Teacher ambil paling rendah adalah 2 hours. Okay. How about Alita? 3.5 hours lah, teacher. Okay. 3.5 hours. Okay. So this is the set of data yang teacher terima. Okay. So kalau kamu tengok ada 1.5, ada 3, ada 2, ada 3.5. So kalau kamu tengok sini, all the possible outcome are in between 1.5 hour and also 4 hours, betul? Semua in between kan? Kalau kamu tengok. Okay, teacher tidak boleh letak 0, 1, 2, 3. Because why? Because time taken ini. Okay, so that's why kalau possible outcome untuk ini, kita hanya boleh anggarkan dia menggunakan range. Okay, this is the range. So that's mean you can you can make a piece of cake. Okay, either maybe 1.5 or maybe 2, maybe 3, maybe 3.5, maybe 3.8. Okay, so this is possible outcome. So therefore, this is one of the example untuk continuous. Okay. So, kamu kena faham juga konsep apa beza continuous dengan discrete. Okay, teacher mau tanya. Kalau give me one example about discrete. Random discrete. Starting with Khadijah. Kalau random discrete, apa yang kamu boleh bagi tahu pasal random discrete? What example? Usually it's not numbers and not between gitu. Contoh situation? Tengok yang paling dekat dengan kamu sekarang. Number of leaves on a tree. Pardon? Macam kan it can be counted kan, teacher? Number of fingers on my hand. Number of fingers of your hand is 10. Mungkin takkan ada yang 9, ada yang 9 kan? Okay. Ada possibility. Ada possibility, yes. Mungkin ada yang terpotong dia punya finger kah? Okay. Ada yang terpotong. Okay. Jauh pula kita punya. Okay. So that is one of the possibility juga. Okay. How about Mary Ann? Mary Ann, bagi teacher satu example about random discrete. Berapa anak satu keluarga ada? Berapa anak? Okay, that's a good thing. Okay, berapa anak? Maksudnya mungkin ada satu keluarga tuh ada satu anak, ada yang 2 anak kan, betul? Ada yang tidak anak langsung. Okay, that's a good example. Okay, how about Shenaya? Number of cars in the school parking lot. Number of cars in a parking lot. Okay, on a certain day. Pardon? On a certain day. On a certain day. Oh, okay, that's a good one. Okay, maksudnya Monday ada berapa number of car, betul? Yeah. Tuesday ada berapa number of car. Okay, kalau car pun, okay, kalau relating to car, apa lagi kamu boleh ambil? Bicycle. Number of passenger.
Okay, maksudnya kalau kamu tengok di jalan kan, okay, kamu tengok di jalan, semua kamu akan pilih satu kereta yang sama saja. Okay, so kamu tengoklah macam contoh Proton Axia. Okay, Axia kan, so Proton Axia kamu cek setiap Axia tuh berapa orang penumpang dalam kereta tuh. Mungkin ada yang 1 orang, mungkin ada yang 2 orang, mungkin ada yang 3 orang, mungkin tiba-tiba ada yang satu ekstra satu di atas atap. Okay, so kadang-kadang benda tuh kita boleh jadikan dia sebagai random discrete. So itu yang kita boleh tentukan. Okay, how about Alita? In one table, how many people can fit in? How many people can fit in? Contoh macam di mana? Di restoran? Okay. Di mana? Restoran lah, teacher. Oke, di restoran. Oke, boleh ambil juga saat kita cakap kalau meja-meja orang tuh mungkin ada satu meja tuh 3 orang, ada meja tuh 4 orang. Oke, so kita boleh count daripada situ. Oke, that's a good example. Oke, so random nih maksudnya kamu kena ambil satu situasi yang kamu boleh kira apa? Kamu boleh kira berapa orang di situ. Oke, so itu one of it lah. Oke, so kalau dalam random variable, oke, this is one of thing yang kamu kena apalah. Okay, random variable ni, okay, dia punya probability distribution of a random discrete. Okay, dalam this topic, okay, untuk random variable ni sebenarnya dia spesifikkan kepada discrete variable. Okay, dia tidak fokuskan kepada continuous sebab continuous dia punya topik more focus on in normal. Okay, normal. So untuk random variable ni dia fokus pada random discrete. Okay, then it can be to show the probability of all outcome in form of graph, table or tree diagram. Okay, tiga benda ni kamu kena pandai baca. Okay, sebab dalam soalan kadang-kadang, okay, dia punya soalan, okay, dia mau kamu tahu macam mana tengok graph discrete, macam mana mau tengok table discrete, macam mana mau show that probability distribution adalah discrete variable. Okay, and remember the value of this probability is in between 0 to 1. Okay, dia boleh equal to 0. Dia mesti antara 0 until 1. Okay, and all possible ni mesti equal to 1. Okay, take note untuk yang ini, this one, teacher mau highlight ini. Pernah nampakkah formula ni? Have you ever seen this type of formula before? Belum di soalan untuk kami lah. Okay, dalam soalan, kamu faham ke apa maksud dia ni? Tidak. Okay, ini perkataan ni kalau kamu nampak, mungkin kalau kamu pernah tengok yang cerita apa? Cerita teenager yang pasal sorority. Tahu sorority kan? Kalau di USA itu, kalau di US dorang ada yang sigma apa? Sigma alpha entah apa beta bagai, ada kan yang sorority itu kan? Kamu pernah tengok? Sorority kah? Sorority. Oh, sorry. Hah? Yang college itu kan? Yang mana? Yang college tu. Yes. Okay. One of the symbol adalah ini. Apa simbol? This is what we call sigma. Okay. Ini adalah simbol sigma. So sebenarnya apa maksud simbol sigma ni adalah, okay, ini simbol kamu akan jumpa kalau let's say if in the future kamu masuk matric, kamu akan jumpa simbol ni sangat banyak. Okay. Maksud simbol ni adalah submission of the number from 0 until n. Dia kadang-kadang boleh from any number to n. So that's mean semua number yang di dalam ni variable kita kena tambah dia. Okay, ini adalah kita panggil dia sebagai summation. Okay, summation. Okay, kita tambah semua. Okay, so ini nanti kita akan guna. So kamu kena practice lah macam mana buat summation ni. Okay, summation dia buat gini saja. Kalau teacher buat macam gini lah, anda buat cantik-cantik pun boleh. Okay, summation of all the probability, okay, from 0 to n is equal to 1. Okay, ini penting because of why. Kamu kena ingat all the probability, kalau kamu ambil semua tu, dia mesti equal to 1. Okay, apa-apa pun kena equal to 1. So that itu yang menunjukkan is a discrete variable. Okay, so nanti kita akan tengok one of the question. Okay, so kita akan masuk pada example. A dice is tossed 3 times and x is a discrete variable represent the number of times of getting the number 3. Okay, the first question, draw 3 diagrams to represent all the possible outcome.
Okay, when they ask you, okay, tree diagram ni adalah salah satu cara untuk kita buat dia punya possible outcome. Okay, kamu tahu macam mana buat tree diagram? Tidak. Kamu sudah belajar probability form 4? Cikgu, kalau form 4, kalau cikgu tanya saya apa-apa sana kan. Okay, cikgu bagi tahu macam mana membuat tree diagram ni. Okay, sekarang teacher mau tanya. A dice is toast three times. So, maksudnya kamu mesti ada first toast, second toast dengan third toast. Okay, maksudnya lambungan pertama, lambungan kedua dengan lambungan ketiga. Okay, ini adalah dia punya region lah. Okay, sekarang teacher mau tanya. Untuk dapatkan number 3, what is the probability for you to get a number 3 from a dice? What is the probability to get a number 3? From one dice? Yes, from one dice only. 1/2. Okay, okay, 1/2. Okay, any answer? Any more answer? 1/6. 1/6. 6. 1/6. Kenapa 1/6? Oh, ya. Sebab ada berapa surface? 6. 6 surface. Remember, untuk buat probability, bawah ni adalah outcome. Sebab the number of outcome untuk okay, dia punya sample space adalah number 1, 2, 3, 4, 5, 6, isn't it? So therefore, number of the sample space adalah 6. So that untuk dapatkan nombor 3 dia adalah 1/6. So teacher mau tanya, what is the probability untuk kita tidak dapat nombor 3? 5/6. 5/6. Kenapa? Sebab kita tolak daripada 1 minus 1/6, betul? Which is 5/6. Okay. So far yang ini kamu fahamkah tidak? Jelas tidak? Jelas. Jelas ah? Okay. So remember, kamu kena ingat 1/6 dengan 5/6 ni maksudnya kita hanya fokus pada nombor 3 sahaja. Kita tidak tengok pada nombor lain. Okay. Kita hanya fokus nombor 3. So to get 3, 1/6. Not to get 3, 5/6. Okay. So for the first toast, mesti, okay. Untuk dice kita toast untuk yang pertama, mesti kita mungkin akan dapat sama ada kita dapat nombor 3 ataupun bukan nombor 3, betul? So that's mean kita ada probability. Okay, so untuk dapat nombor 3, it is 1/6, betul? Yeah. Okay, how about tidak dapat nombor 3? 5/6. 5/6. Okay, and then the second toast, remember, kalau first toast kamu dapat nombor 3, second toast kamu mungkin boleh dapat nombor 3 ataupun bukan nombor 3. So what is the probability for you to get number 3 for the second toast? Still 1/6 kata saya. Yes, 1/6. Kenapa? Oh, sama juga. Yes, betul. Sebab benda tu kita ambil balik and then kita lambung sekali lagi kan? Yeah. Okay. So how about the probability untuk kamu tidak dapat dapat nombor 3 untuk second toast? 5/6. 5/6. Okay, same goes with this one. Walaupun first toast kamu tidak dapat nombor 3, mungkin kamu punya second toast boleh dapat nombor 3. So this is 3 or maybe 3 bukan nombor 3. Ingat ini maksudnya 3 prime ni bukan nombor 3. So this one also is 1/6. This is 5/6. Okay. Same goes juga kalau the third toast. Okay, ketiga juga nih. Ini kita kasih asing juga. Kita kasih asing. Kita kasih asing. Kita kasih asing. Macam ini. So maksudnya untuk dapat nombor 3 bukan nombor 3. Dapat 3 bukan nombor 3. Dapat 3 bukan nombor 3. Dapat 3 bukan nombor 3. Okay. So this one also 1/6. This is 5/6. 1/6. 5/6. 1/6. 5/6. 1/6. 5/6. Ini maksudnya. Okay. So daripada sini, okay, if you learn probability, dia ada soalan kadang-kadang dia akan cakap, okay, so what is the probability for you to get all number is 3? Okay.
semua nombor 3. So maksudnya kamu ambil ini, dan kamu ambil ini. So dia adalah so semua nombor 3. 3 and then 3. So therefore kamu akan dapat 1/6 plus plus ke times? Plus ke, teacher? Kamu rasa plus ke time? Kalau ini. Ini kita kena times dia. You have to times. Kenapa kena times? Kalau kamu times semua nih, kamu akan dapat berapa nih? 1 over berapa? Enam kali 6. Hah? 216. 216. So therefore untuk kamu dapatkan kalau kamu mau toast 3 kali 3 adalah nomor 3, so the probability is 1/216. And then kalau kamu perasan, let's say lah kalau kamu rajin mau buat nih bendangan, kamu buat satu-satu. So P3 prime. So maksudnya kamu buat ini dengan ini kan. Kamu kira dia punya probability. Kamu kira nih semua. Kalau kamu tambah semua nih probability, everything kamu tambah, kamu buat dia punya aturan nih, kamu akan dapat 1. So this is to show that all the probability for the yang event nih, it is equal to 1. So therefore it is equal to 1. Kalau kamu rajin, kalau kamu buat betul-betul nih kan, dia mesti akan dapat nomor 1 punya. Alright. Sekarang kalau kamu tengok di sini, but the thing is, kita punya soalan adalah, lepas kamu buat ini, kamu kena kira what is the possible outcome. Kita mau cari dia punya possible outcome. This is the possible outcome lah. Jadi kamu sudah kira semua nih. Ini adalah possible outcome. So this is 1 time 1/216, and then this one, ini kalau kamu buat satu-satu, and then you add up everything, kamu akan dapat 1 punya. So tree diagram, this is the punya representation. But kalau kita masuk kepada yang ini. And then they ask you to tabulate the probability distribution of X. How you going to tabulate this one? Dia punya probability distribution. Jadi kalau kamu tengok di sini. Kalau kamu tengok di sini. How many times of you to get everything is semua adalah 3. Semua adalah 3. Kalau kamu tengok kan, kalau yang this one, kita boleh cakap, sebab kita mau take adalah X sama to get number 3. So kalau kamu tengok, first kali adalah kamu tengok semua adalah 3. So maksudnya X dia adalah 3. Dia punya dia punya outcome adalah ini 3, dan ini 3. So the answer tadi kita cakap all P probability untuk X sama dengan 3, maksudnya ada 3 semua nih. Ialah kita sudah dapat tadi yaitu 1/216. 216. 216. How about for PX sama dengan 2? That means kita kena cari yang 2 kali saja yang dia dapat. Yang 2 kali dia dapat adalah yang ini. Kita nampak ada 1/6. Lepas tu kita ada nampak lagi sini 1/6. Dan kita ada nampak lagi di sini, untuk 2 kali, maksudnya 3 dengan 3 saja. And then second time, dia punya third time mungkin adalah yang bukan 3. So dia adalah times 5/6. 1/6, 1/6 dalam 5/6 berapa? 1/6, 1/6, 5/6. 5/216. 5/216. 5/216. 5/216.
Tapi kalau kamu tengok daripada jadual nih, ada berapa kali kah? Okay, there are how many times yang ada 2 kali, okay, yang boleh dapat 2 kali. Okay, the first one adalah kita tahu ini ada 3, bukan 3. Okay, and then kalau kamu tengok lagi jadual nih, sini, okay, tidak sudah. Sini boleh, sini adalah 3, bukan 3 dan 3. So second, twice. Okay, ataupun kita tengok 3, okay, 3 bukan 3 dengan 3, 3 bukan 3 bukan 3. Okay, kita tengok yang bukan 3 pula. Bukan 3, 3 dengan 3 ada sini. So bukan 3, 3 dengan 3. Okay, ini sudah another probability apalah. And then di sini pula kita nampak 3, bukan 3, 3 bukan 3. Ini 1 kali saja. Dan sini 3, bukan 3, bukan 3, 3. Ini 1 kali, ini bukan 3 semua. So ada berapa kali this one? Yang 2 kali 3. Ada 1, ada 2, ada 3. So this one yang 5/216 nih kamu kali dengan 3. Okay, therefore you will get berapa yang this one? (5/72). Okay, 5/72. Okay, and then PX equal to 1. So how many time untuk dapatkan PX equal to 1? Sorry. Okay, yang 1 kali saja. Okay, ini tidak. Okay, ini tidak sudah. Okay, this one sudah tadi. This one sudah tadi. Okay, this one dia. Okay, 1. Ini 2 kali sudah. So yang ini semua 1 kali saja. Ini. Okay, teacher guna pen line. Pen biru lah. Okay. Ini dan ini. Okay. So maksud dia ini adalah 1 kali. Okay. Dan ini kalau 1, 2, 3. Okay. Ini kedua kali. Okay. Lepas tu sini lagi. 1, 2, 3. So ada 3 juga. But how to calculate dia punya probability? Okay. Dia punya probability adalah okay, satu kali saja yaitu 1/6 kali dengan 2 kali 5/6. So berapa kamu dapat yang ni? (25/216). Okay, 35 kah? 25. 75. 75/216. 25 saja. 25? Macam boleh 25? Oh iyalah, betul. Okay, sorry. Okay, 25, sorry. Okay. Okay, 25/216. Okay, 25/216. Dan ada berapa kali di sini? Yang 1 kali saja, dia ada 3. So kena kali 3 juga. Okay, so what do you get for this one? (25/72). Okay, 25 kah? Is it 25? Yeah, 25. 25/72. 72. Okay. So how about PX equal to 0? So maksudnya kita ambil semua yang bukan. So 5/6 times 5/6 times 5/6. Okay. Kamu akan dapat berapa? 25. 125 over 216. Tapi sini berapa kali probability dia? Berapa line di sini? Kalau kamu tengok. Sini, okay. Yang 3 kali ya. 1, 2, 3. Ini saja. So, untuk PX equal to 0 ialah 125/216. Okay. Then the next one. Okay. So, untuk tabulate dia. Okay.
kalau cara untuk kalau kamu membuat jadwal dia ni, okay, so remember dia punya X tadi dengan PX equal to X macam gini. Okay, so tadi kalau kamu tengok dia ada 0, dia ada 1, dia ada 2 dan dia ada 3. Okay, dan untuk PX equal to 0, okay, dia punya probability adalah 125 over 216. Okay, untuk yang satu adalah 25 over 72. Untuk yang dua pula adalah 5 over 72. And untuk yang tiga adalah 1 over 216. Okay, ini adalah secara tabulation dia. Kalau kamu tengok, okay, yang kamu kira tadi, yang this one. Okay, ini kalau kamu mau buat dia punya jadwal. Okay, kalau jadwal ni kamu kasih garis dia betul-betul. Okay, so that's mean, okay, maksudnya yang kosong ni adalah tiga-tiga tu tidak akan dapat nombor 3. Okay, all yang dadu tu tidak akan dapat nombor 3. Kalau yang satu ni maksudnya salah satu dadu tu mesti akan ada nombor 3. Okay, salah satu dadu tu mesti ada nombor 3. Okay, and then untuk yang second one tu pun juga, okay, kalau yang dua ni maksudnya dalam dua dadu tu ada nombor 3. Okay, dan untuk yang tiga ni, tiga-tiga adalah nombor 3. Okay, and then daripada sini juga, okay, so from this one, okay, kamu kena buat, okay, show that X is a discrete random variable. Okay, so how to show this event, okay, this event is a discrete random variable. Kamu tambah semua tadi yang ini. Okay, if you add up everything yang ini, okay, kamu akan dapat nilai 1 sepatutnya. That's how you show the discrete random variable. Okay, it's okay. Okay, so that's how you show the discrete random variable. Jadi cara dia kamu mau show, kamu boleh cap gini lah. Okay, the summation of 0 until 3. Sebab tadi kalau kamu tengok daripada kita punya table tadi, dia adalah starting from 0 until number 3. Okay, so this one, the summation PX is equal to X. Okay, jadi kita tambah semua. Maksudnya PX starting with PX equal to 0. Daripada 0, tambah dengan PX equal to 1, tambah dengan PX equal to 2, tambah dengan PX equal to 3. So if you add up everything, kamu akan dapat eventually dia punya jumlah adalah 1. So kamu tambah semua. Okay, cuba tambah. Betulkah dapat 1? Betul. Okay, betul dapat 1. Okay, so this one is just to show that, okay, okay, this is how to get dia punya, apa ni, kita mau bagi tahu, because it is a discrete. Kalau discrete, to show it is a discrete, you need to add up all the probability. Okay, ini adalah secara soalan direct. Okay, dan kadang-kadang soalan dia akan tanya in the between, dia akan bagi X dan Y. Okay, cikgu sepatutnya bagi soalan yang macam gitu. So that lagi challenging. Okay, so this one actually kind of direct, soalan begini. Okay, and then untuk draw graph. Okay, graph dia untuk discrete, random discrete, graph dia bukan graph yang lengkuk tuh. Graph dia adalah depend on dia punya number. So dia punya probability. So probability sini adalah PX X. Sini adalah X kamu, X kecil, starting with 0, 1, 2, 3. Jadi cara kamu melukis graf kamu nih, okay, cara dia, kalau kamu tengok, okay, kalau kamu tengok tadi for the first slide, kamu tengok siapa yang paling besar number. Okay, kalau kamu mau tengok, look at dia punya Nina. Okay, sebaik-baiknya kamu cari yang semua base dia adalah sama. Macam PX equal to 3 tadi, dia adalah 1 over 216. Untuk PX equal to 2 tadi, kamu ambil ini, kamu akan dapat 15 over 216. Ini sebelum kamu buat factorize dia. Kamu kasih simplify dia. Kalau yang ketiga, yang PX equal to 1 tadi adalah, kalau kamu tengok sini, 75 over 216. Dan untuk yang keempat adalah 1 to 5. So maksudnya kalau kamu tengok graf dia semakin menaik dan menaik. Okay. 1 over 216 dengan 125 over 216. Siapa lagi besar di sini? Kalau kamu tengok. Which one is the biggest?
Okay, between 1/216 dengan 1/5/216. Siapa lagi yang paling besar? 1/216. 1/216. Jadi maksudnya kalau kamu mau draw dia, kamu akan draw macam gini. Okay. Kalau kamu mau draw dia, kamu kena draw sini mesti 1/216. Okay. 1/216 and then tadi 5/216. Okay, dia 5 kah tadi 15. 15/216. Okay. And then di sini adalah 75/216 dan yang paling kecil tadi adalah 1/5/216. Okay, macam gini. Sebab ini paling besar kan kalau kamu tengok 1/216 nih. Okay, jadi dia punya graf kamu kena lukis satu garis gini. Garis kasih X ah. Lepas itu ini kamu pun kena buat macam gini. Ini kamu kasih garis, kasih X. Lepas itu kamu jumpa macam gini. Kamu kasih gini, kasih X. Oke, dan kamu kena garis gini. Oke, garis lurus, kasih X. Oke, fun fact about graph. Sebab teacher tengok soalan graph, binomial, ataupun discrete tidak pernah kena tanya. Therefore, sebaik-baiknya kamu try know how to draw the graph. Because I don't know, maybe SPM tahun ni mungkin orang boleh tanya pasal draw the graph for the binomial. Dia bagi situation. Dia bagi situation and then dia suruh draw the graph of apa? Binomial or maybe the discrete, the random discrete. So kamu kena tahu macam mana lukis. So make sure graph kamu jangan kamu pergi lukis bar lah. Okay? Kalau kamu lukis bar confirm kosong markah terus. Make sure satu garis lurus. Make sure ada garis putus-putus dan ada X palang. Tidak silap teacher, ada SPM sebelum ni dia pernah tanya soalan, dia suruh lukis discrete punya graph. Dan to be frank, ramai yang tidak dapat lukis ni. Sebab kenapa? Dorang lupa graph dia macam mana. Okay? Semua orang boleh lukis normal. But bila masuk discrete punya graph, terus orang bilang, oh macam mana tu melukis discrete punya graph tu? So make sure kamu kena careful, be prepared untuk soalan macam gini. Okay? Draw the graph. Okay. So this one should be okay. Okay, sekarang kita akan masuk kepada another question. Okay, this one mungkin kejap. Yang ini, okay, this is one of the question juga teacher mau tanya actually. Okay, X is a random variable with probability distribution Px equal to X sama dengan X/6, di mana X 0 until 3. Okay, so construct a probability distribution table of X. So how you going to construct this table? Gunakan ini. First thing apa yang kamu kena buat? Okay, first thing yang kamu kena buat adalah find the value first. Maksudnya sebab dia punya limit adalah from 0 until 3. Okay, dia start dari 0 until 3. So therefore kamu kena cari satu persatu. Px starting with Px equal to 0. Okay, so Px equal to 0 sama dengan berapa? Kita ambil formula ni. 0/6. Okay, 0/6 sama dengan berapa? 0/6. 0. 0. Okay, betul. Any number divided by any number divide 0, dia akan jadi 0. Kalau 0 divide any number become to 0. So Px equal to Px 0 is 6. Okay. How about Px equal to 1? Sama dengan berapa? X adalah 1. So 1/6. Betul? Okay. How about Px equal to 2? Kita hanya substitutekan X tu kepada 2. So dia akan jadi 2/6. Or kalau kasih simple dia akan jadi 1/3. And then Px equal to 3. Kita substitute saya masuk. Dia akan jadi 3/6 ataupun jadi 1/2. And then from here, kamu kena buat dia punya table. So table ingat, atas adalah X, bawah adalah Px equal to X. Macam gini. Okay, starting with 0, 1, 2, 3. And then tulis dia punya probability iaitu 1/6. Bukan 1/6. 0 dulu. Okay, 0. Okay, dia 0 and then okay,
0, lepas tu 1/6, and then 1/3 dengan 1/2. So make sure kamu buat table dia betul-betul lah. Okay, like this. Okay, and then baru kamu draw. Again, draw graph, pastikan ada x-axis dengan y-axis, and then for the x-axis kamu label apa? X-axis label apa? X, and for the y-axis label? Px equals to x. Okay, Px equal to x. And then di sini kita mau label ada berapa label semua di bawah? Okay, ada berapa untuk x-axis nih? Ada berapa label? 1, 2, 3, 4 kah atau 1, 2, 3? 4, 2, 3, 4. Okay, ada 4. Sebab kenapa? Ada kosong sini. Kosong pun include lah. Walaupun kosong nih x equal to x dia adalah kosong, dia punya probability is 0, tapi kena tulis juga. Sebab dia pun included dalam tu juga. Okay, and then baru kamu kosong lah kan? Hah? Ada 2 kosong di sana lah kan? Okay, kalau tengok daripada graf, actually yes, ada 2 kosong. Kamu sepatutnya kosong ni pun kamu kena include juga. So maksudnya kamu tidak boleh draw di sini ya, kamu punya graf tu. Contoh kalau let's say kosong ada probability dia. Kalau let's say kosong tiba-tiba ada 1/2, jangan kamu pergi lukis kosong 1/2 tu, kamu garis di sini 1/2. Salah nih, kamu kena buat 1 kosong di sini. Oke, boleh? Oke, ada soalan sofa untuk yang nih. No, teacher. Oke, so the next one, oke, ingat label dia adalah paling atas ada, sebab ini adalah pecahan, so kamu kena hati-hati. So kamu kena tengok 1/6, 1/3 dengan 1/2. Which one is the biggest? Which one is the biggest? 1/2 Pak teacher. Okay, 1/2 paling besar kan? Okay, 1/3 kedua dan 1/6 adalah ketiga. Okay, so kalau kamu tengok daripada, okay, dia 1/2. Yes, 5/2, 5/6. Hey, wait. 12, 13. Tapi kalau 1/2, wait. Okay, 1/2, 1/6, 1/3. Okay, macam mana kamu mau determine naik pergi atas nih? Siapa di atas? 1/6 kah 1/2? Kamu rasa? One over two Pak teacher. Hah? 1/2. Sebab dia 5/6 kan? Dia adalah 3/6 kan? So yes, dia adalah 1/2. Sini 1/2, lepas tu 1/3 dengan 1/6. Okay, correct. Kamu kena buat macam gini. So paling bawah adalah paling kecil. Okay, and then kamu kena buat okay, dia okay. Kalau kamu tengok 1/2 di sini kan 3, dia naik macam ni. Okay, lepas tu sini second, dan di sini adalah third. Is it? Wait. 1/3 is 1/3 x equal to 0. X equal to 0. Sebentar. Jap. Kejap ah. Teacher mau kasih confirm dulu. 6. Ayolah, betul lah. Paling besar nih. Oke, so dia macam gini. Oke, so make sure ada X, make sure ada garis putus, dan garis putus untuk lukis graf deh. Oke, dan make sure guna pembaris lah kalau kamu lukis dia. Alright, so ada soalan yang teacher temis tadi. This one. Show that X is a discrete random variable. So macam mana kita mau show dia? Macam mana kita mau show? Kita tambah semua kan? Ya. So dia daripada 0 kepada berapa? 0 itu berapa? 3. 3, betul. Sebab kalau kamu tengok, maksimum adalah 3.
So 0 to 3. So kamu tambah semua. Oke, untuk kasih show dia, you have to write down ini ya. Px equal to 0 plus Px equal to 1. Oke, plus Px equal to 2 plus Px equal to 3. Kamu kena tulis nih semua. Biasakan tulis nih benda. Oke, kalau sampai 10 kan, oke, kalau sampai 10 pun kamu tulis juga sampai 10. Oke, kamu kena biasa tulis benda nih. Oke, lepas itu Px 0, 0 lah. 0 plus 1 over 6 plus 1 over 3 plus 1 over 2. Equal to berapa? 1. 1. Is it 1? Yes, it is 1. Okay. Sebab 3 plus 2 plus 1 is, okay, 6. 1. Okay. So, ini kamu tulis shown. Okay. So, itu cara untuk tulis dia. Alright. Okay. So, untuk yang ini pula. Okay, yang ini dia sudah bagi random discrete variable, dia bagi sudah nilai. Okay, dia sudah bagi nilai dalam it is in the table. Okay, so the first one, find py greater than 0. So kalau greater than 0, py sama dengan berapa? Sorry, bukan x. Py sama dengan berapa? Kalau greater than 0. Maksudnya nombor lebih besar daripada 0 adalah nomor 1. Nomor 1, number 1. Okay, number 1. Okay, so untuk cari dia what is the probability for py greater than 0? 0 jangan tengok sebab okay, the probability is greater than 0. So it is py equal to 1 plus py equal to 2 plus py equal to 3. So kamu tambah semua nih. Okay, so kalau kamu tambah semua adalah 0.21 plus dengan 0.38 plus dengan 0.27. Okay, total berapa? 0.86. 0.86. Okay, 86. Okay, 0.86. Okay, how about py less or equal to 1? So, ini adalah apa? Okay, Khadijah. Kalau py less or equal to 1, dia adalah py sama dengan berapa? Sorry, teacher, what? Sorry, the question was what? Sorry, py great less or equal to 1. Dia adalah py sama dengan berapa? 1. 1 dengan 0. Alright. Okay, px pula. Py equal to 0. So maksudnya kita ambil semua nomor. Okay, kalau kamu ini pun penting juga kamu kena tahu sebab kenapa nanti kamu akan jumpa soalan begini nanti dalam binomial ataupun dalam normal nanti. Okay, so list out 0, 1, 2, 3. Okay, kalau dia bilang less or equal 1, so maksudnya 2 dengan 3 enggak payah. So kamu hanya ambil 0 and 1 saja. So therefore 0.14 plus dengan 0.21 equal to berapa? Berapa? 0.35. 35. Okay, 0.35. Okay. Alright. So the third one, okay, py when y is less than 0 and greater and equal to 2. Okay, teacher mau tanya Mary Ann. Yes. So berapa untuk nih? 1. Okay, 1 dengan 2. 3. Oh, boleh. Ya boleh. Ya boleh ya. 0 boleh kan enggak? Enggak boleh. Kenapa? Sebab tidak garis. Sebab di bawah. Tidak garis bawah. Tidak equal sign. Oke. Ya. So 0 enggak payah. So maksudnya kita hanya tambah px equal y equal to 1 dengan y equal to 2. Oke, coba tambah dapat berapa? $0.59. 0.59. Okay, good. Okay, so ini adalah yang soalan kamu boleh jumpa. Okay, and then ini adalah secara tabulation. Okay, dan kamu kena. Okay, ini yang kita panggil dia sebagai condition condition probability.
Okay, di mana dia akan bagi macam ni. And you will meet this a lot of time dalam soalan, tapi dia tidak akan bagi direct gini. Dia akan bagi dalam ayat. So, yang ini just kamu kena tengok macam mana kamu tackle soalan yang mudah ni lah. Okay, nanti kalau soalan yang berayat-ayat nanti, okay, nanti kita akan jumpa lah soalan tu. And this one, okay, this type of question. Pernah nampak tidak soalan ni? Macam gini. Okay, teacher mau tanya Shania. Yes. Apa kita panggil sebagai apa yang kita panggil ni? This one. What is this actually? I don't know, teacher. Okay, kalau kamu tengok 0.1 nya apa maksud dia? Okay. This is what we call sebagai conditional. Okay? Conditional. Okay? Conditional kejap kalau tidak conditional probability, sorry. Probability. Okay. Ini mungkin kamu akan jumpa juga because okay, I think this one kamu belum kena dedahkan lagi. Okay? But ini kamu kena belajar juga how to read this type of conditional punya apa ni? Situation. Okay. So this one cara baca dia kalau kamu tengok. Okay. Kamu ada nampak ada number sini. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Sini ada 5. Sorry. Ini 6 nih sepatutnya. Ini 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Otherwise adalah 0. So meaning to say maksud dia kalau PX, X dia adalah 1. Probability dia adalah 0.1. Ini maksud dia. Kalau PX equal to 1. Probability dia adalah 0.1. Okay, itu maksud dia. Kalau PX equal to 2, probability dia berapa? Kalau PX equal to 2, what is the probability? 0.2, teacher. Betul, 0.2. How about PX equal to 3? PX equal to 3 berapa? 0. Coba tengok-tengok. PX equal to 3. Number 3 adalah di sini kan? So when X is 3, so probability dia adalah 0.1. Itu maksud dia. Okay? So untuk ini, okay, kalau kamu tengok, okay, teacher mau tanya, PX equal to 0 berapa? PX equal to 0. Oke, teacher mau tanya Khadijah. PX equal to 0 berapa? Hah? Otherwise. Otherwise. So maksudnya dia adalah? Other numbers lah. Maybe 8. Kan kak teacher? Otherwise maksudnya X adalah otherwise. Dia adalah equal to? 0. Yes. Oh. Okay. So meaning to say any number X, when X is not listed, dia masuk dalam otherwise. Dia adalah 0. Okay. Itu maksud dia. So ini yang kamu kena tengok. This is the ini adalah dia punya number. Kadang-kadang dia akan bagi dalam bentuk equation. So you need to careful untuk yang ni. So kadang-kadang kalau contohlah kalau teacher tukar soalan teacher cakap PX equal to X where X is teacher bagi condition. Ini adalah P, ini adalah Q, ini adalah 0. So X adalah 1 and 3. Ini adalah X is 2 and 4. And then ini adalah otherwise. So teacher mau tanya, kita tengok yang teacher baru lukis. Teacher mau tanya Mary Ann, kalau teacher cakap PX equal to 0, berapa? Nothing, like numbers. Pardon? Or otherwise. Otherwise, okay. So maksudnya dia punya nilai adalah? More than 4. 0. Tengok sini. Otherwise tu maksud dia kalau X tu is not 1, 2, 3, 4. Okay? So kalau teacher cakap kalau PX equal to 5. Okay. Khadijah, kalau PX equal to 5 berapa? 0.2.
Hah? Zero, zero, zero. Oke. Tengok yang di sini. Oke, teacher mau tanya. Ini teacher Zero. just kasih buat dia punya apa saja. Contoh. Macam mana kamu baca nih? Oke, teacher mau tanya. Macam mana? Oke. Teacher mau tanya Shinaya. Shinaya, kalau teacher cakap PX is equal to 1, berapa? P. Berapa? P, yes. Oke. Kalau teacher cakap PX equal to 2, Mary Ann, berapa? Q. Yes. Oke, kenapa teacher mau kamu tackle soalan gini? Sebab kadang-kadang soalan begini, apa yang dia akan tanya, dia cakap, kalau dia bagi condition, nanti cikgu ada soalan yang itu. Nanti kamu try buat soalan itu. Oke? So, this is the question. So, that's why kamu kena pandai baca yang this one, conditional punya nih. Oke? Dia conditional matematika. Conditional apa nih ya? Dia ada satu nih. Oke? This one kamu akan jumpa in the future. Conditional nih, dia akan bagi begini. Oke, ini teacher kasih tunjuk ya. Function fx, kamu akan jumpa yang continuous dengan not continuous, kamu akan jumpa macam gini. X tambah 1 over 2 when x is equal to odd number. Okay, and then x over 2 when x is even number. And then last kali dia akan cakap otherwise. Okay, otherwise ialah 2, macam gini. Kamu akan jumpa benda ni nanti. But not now, kamu akan jumpa di matrix nanti. Okay, so this one, ini sebagai kamu punya kamu punya pendedahan awal actually untuk buat soalan-soalan macam gini. Okay, so kamu kena tahu baca juga. So kalau PX equal to, okay, sekarang kita berbalik pada soalan. Kalau PX equal to 4, berapa? PX equal to 4. Kita balik kepada soalan nih. PX equal to 4 berapa? 0 point berapa? 0.2. How about PX equal to 5? 0.1. How about PX equal to 6? 0.2. How about PX equal to 7? 0.1. Ya betul lah 0.1. Okay. How about Coba. PX? Okay. PX equal to 8? 0. 0. Because dia adalah otherwise. Okay. So itu adalah thing yang kamu kena. Okay. So itu adalah benda yang kamu kena tahu juga. Okay. And then show that X is a random discrete variable. Macam mana kamu mau show? How to show X is a random discrete variable? Kita guna apa? Kita guna the formula of summation. Summation daripada berapa kepada berapa? Daripada berapa kepada berapa? X equal to berapa sampai X equal to berapa? 0. Okay, boleh juga X equal to 0. Sebab X equal to 0 kan? Until X equal to berapa? 7. Okay, boleh 7. 8 pun actually boleh. Okay, kenapa? Sebab 8 equal to 0 juga kan? So, tidak meaning juga. Sebab dia 0 juga. So, meaning to say, kamu kena tambah semua daripada PX equal to 0 tambah PX equal to 1. Kamu boleh buat shortcut macam gini ya. Okay, once kamu sudah tulis berapa variable sini, kamu boleh buat gini. PX equal to 6 plus PX equal to 7. Okay, and then kamu tambah semua. Okay, kalau kamu tambah semua, kamu akan dapat berapa? 1. Sama dengan 1. So this is how to show, okay, this is a random discrete variable. Okay, so this is show that X is a random discrete variable. Okay. Okay, so how about to find X less than 4? Okay, teacher mau tanya. Kalau PX less than 4. Okay, teacher mau tanya Shinaya. Kalau PX less than 4, kita ambil nombor berapa? 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3. 4 masuk ke tidak? Tidak. Sebab? Don't have the equal sign. Okay, betul. So kita start daripada PX
equal to 0 sampai px equal to 3. Okay, kamu kena list out lah. Kalau untuk listing ini, kalau dia kurang daripada 5, kamu kena tulis. Okay, kamu kena tulis. So kamu tambah semualah. 0 plus 0.1 plus 0.2 plus 0.1. Sama dengan berapa? 0.1, 0.1, 0.4. Alright. Okay, Khadijah. Kalau PX is X, yang soalan 2 tuh. Nomor berapa sama nomor berapa sampai nomor berapa? Sekejap, teacher, I think again. I'm mind block sekejap. 3x 5 tuh. Satu sih itu. 4 lah. PX equal to 4. Tengok, dia trik situ sih. So PX equal to 4 berapa? Teacher, still asking me, Kadis? Yeah. Oh, PX equals to 4 is... Teacher, it's still that side. Oh, is it still 0.2 kah? Yes, 0.2. So kamu tengok yang ini saja. Yang ini, So tahu sudah baca ini, So cikgu ada membagi exercise. Selain daripada exercise di buku tu, cikgu mau bagi exercise di sini juga. So ada 2 soalan yang cikgu mau bagi di sini, sebab ini tidak dalam buku nih soalan nih. So this one I will give to you in dalam kamu punya dalam grup nanti. So try to do this 2 question, ataupun satu orang boleh screenshot and then share dalam grup. Sudah. Sudah? Share dalam grup this one. So this exercise, try buat soalan nih. Yang 2 nih yang teacher mau test kamu. Teacher mau tengok kamu pay attention kah tidak yang ini tadi. Teacher mau tengok kamu buat yang ini. Nombor 1 pun teacher mau tengok cara kamu kira nih. Because ada tricky sedikit yang atas nih. Alright, this is a random exercise. And then another one thing adalah apa? Another one. Sepatutnya teacher mau ajar sampai mana ni. Untuk homework, kamu punya buku kerja tuh, so that ada sedikit soalan kamu boleh try buat, since kamu pun ada belajar sudah benda ni kan. So apa yang teacher mau kamu buat, try to do this page 126 sampai 129. Try to do all of it sampai binomial nih. Binomial tuh let's say kalau boleh jawab, kamu boleh try jawab. Kalau tidak boleh try jawab, kita akan sama-sama buat nanti next week. So try buat semua soalan ni. There are a few question actually ada soalan advance. So teacher mau tengok cara kamu buat soalan advance tu. A bit tricky juga lah. Tapi ada yang sudah kita baca buat hari itu. So buat 126 sampai 129, and then yang tadi exercise teacher bagi tu, yang itu teacher mau kamu buat untuk kamu punya apa ni? For your latitude B. Latitude B pula. Teacher mau kamu try buat mungkin malam ni. Kalau mau buat try malam ni, kamu try buat malam ni. And then that one teacher mau kamu hantar before our next class. Meaning to say next week. Yang tu teacher mau tengok macam mana kamu buat soalan tu. Alright? Boleh? Boleh. So